Tes. Horas. Selamat Natal madihita saluhutna. Mangasahon padonganion ni debata pardenggan basai. Nungasahat hita nuaing tu ari pesta Natal Parjolo di tahun 2020 sadarion. Alani jumolo ma pinasahat tuhamu
selamat Natal ma dihamu saluhutna. Di suarahon pesta Natal sadari palua portibion. Alani dang tagamon mabiar behita, alai mangolu mahita di bagasan lasni roha godang. Atong halasonot tamasadarion, hinabal gani asi dohot holong ni roha ni debata, marhite naung tubuh si paluai di hasianganon, bahen haluaon, dohot hangoluan nasaleleng nileleng na dihita. Atong sian nasa roha, taha mulatehon madenggan basana na sumurungi, tapuji maibana, maredde mahita, nunga jupang muse ari pestai. Nunga jupang muse ari pestai, aduk tubuh di Tuhan ta Yesus Tuhan dok ibadah siang satuhi medalo kita sama puni debata dan memori dolma dan rohani debata adolma Muse. Beta ale dongan na Betlehemi, ita sopama dagdanak na disi, nati nomos di para sinahay, di bata amay. Ha sarapon di debata, dami-dami madijoma, las ni rohani debata, ajalman Muse. Hosin Tuhan memetu portibion, saipan sarhon moturang anamion, namimi o Jesus. Hasangapon di debata, dami-dami madijoma, las ni rohani debata, ajalman Muse. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, papetu abarana do sogot harajaon, jalabahenon guarna si partahi halongangan, ulubalang ni debata, saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Edehon hamuma sada edene baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, ale sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga niak kasi pelebegu, hamuliaon nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon, haleluya. Haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Madok maulate do hami tuho. Ala ni gudang ni asidot holong ni rokham di hami. Ay di basa-basaon hodo anakmu na sasadi tu hami. Na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite iba na siyan dosa. Dohot siyan hamatean sa leleng nileleng na. Hupangido hami tuho. Say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite to di parbadia, akup nii, say parrohay mahami, asa huboto kami madok molati tuho, asa tarapul si tuturo hanami di hagogotan, doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Puji Tuhan ta, sin buke di nomor 602. Tangihon mapatik ne debata di pesta Natal parjolo sadarion, di mana tersurat di Lukas bidu 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu, ay barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamu, para saulian ni sadok bangsoy, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon nau bartupatik mi. Amin. Tapuji Tuhan ta sin buke de nomor 616.
Tatopoti madosata tu ado panne debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogona sohatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalason nami, say ingot mahami hobar tu asin ni roham, doho denggan di basam alan di guarmu. Ale Tuhan Yesus, marapamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen.
baga-baga ni debata taringo tu hasesaan di dosata. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Polado anak na nasasade di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng-leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Tapuji tu hatta sen buka di nomor 46. Tabegema hatani debata turupu ke pistel di are pesta Natal parjolo sadarion imana tersurat di buku panurirang Jesaya bindu ono 12 ayat onom sahatro di ayat 12. Nunga hudokkon tu atas parikmu ale Jerusalem aka perjaga manipat are manipat borngin totong dang olo sip nasida. Hamu aliakan apa singoton Sion tu Jehovah unang tung marpasadian hamu. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna doho tu tangan ni hagogonna. Naso tupa bele honokku panganon ni akamusum. Jalan naso tupa be inumon ni halak sileban tuak anggurmu, naung hinangalutonmu. Ruar mahamu sien akka harbangan, sai pahornop hamudalan di bangsoi, paletes hamu dalan balobungi, paduru hamu akka batu, patidang hamu ma pertonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Jadi goran ni halak manasida bangso nabadia akan pinauli ni Jehovah jala hotar goar na hinaholongan hutanaso sita di konon be ido sahatna martua do akan itu mangihon hata ni dibata jala na upeopsa. Tapuji tu hatta sen buke de nomor 50 tolu. Di Betlehem tumbuh berita anak Indonesia terwujud upilih rajaki Hidup upilih rajaki
taha tidak ko maha porsiyaw tay, songonahin na tidak ko ni dong atas porsiyaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama, pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabe-gabean senton di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajan lo ibana di hao pinarsilang, na tuat tubonutoru dong ditanom, na mulak mangolo dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tisamunne debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana, pemamula sogo tutanon, manguhumi halana mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panela Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging halanang mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita di pesta Natal Parjolo Sadarion ima tu hari marsogot hari Minggu tanggal 26 Desember tahun 2020 sada di Patu Pahuriat tado parmingguan songon nasomal masuk mai pukul 8 manogot dohot pukul 10 arian jala dung sipul minggu arian di pukul 12 di Patu Pahuriat tado rapot huria manotopon program tu tahun 2022 sialani i utusan sien perwilayah minimal mai 2 halak jadi asaroma hita amanginang nong ditodo ni akka parhalado madohoti rapot huriai mau liate Tapuji Tuhatta sen buka de nomor 557 B Uhud Papungu pilihan.
tahun di dolo dirura di sudeh inganan di tahun di dolo nang tubuh Kristus rodo seru-seruan tuladang Efrata mendapatkan permahan dopu masa Dora dari tahun di dolo dirura di sumde inganan dari tahun di dolo nang tubuh Kristus Akor sonek 2. dari tahun di dolo dirura di sudeh inganan dari tahun di dolo nang tubuh Kristus mawiarda permahan tupar di surgawi aku seru-seruan marende mornini dari tahun di dolo dirura di sudeh inganan dari tahun di dolo nang tubuh Kristus Ay tolo taroson. dari tahun di dolo dirura di sudeh inganan dari tahun di dolo nang tubuh Kristus dibut astata ada di panggagatani songona pinabawa di parti surgoi dari tahun di dolo dirura di sudeh inganan dari tahun di dolo nang tubuh Kristus Dame di debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti aka ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhut na. Selamat Natal. Molo berek kami sia joloon, nagudanga kita daba baju baru. Toho deh. Dakinata na 2 tahun na salpu dakasya tabiate dina deba, iya kan? Jadi mau liate ma di Tuhatta, di lasni rohatta di pesta Natal sadarion, boy hita marpungu di bagasan lasni roha marsoba jala pasangapon debata alanunga sorang Yesus Kristus tu portibion gabe si palua di hita. Nuaing tajakon ma barita nauli hatani Tuhatta imasian Lukas biddu 2 ayat sada sahatu ayat pitu rap mahita majaha responsoria hatani Tuhatta. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gonggomanna. Jadi borhatma sasude asa disurati ganup tubonani pinasana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria orwanai naung gabe-gabean. Ayat pitu rap mahita.
Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipeakon ma tu bagasan panggagatan, ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahakna. Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, marpanukun majohami amang inang nang sude, naposo remaja naro di pesta Natal sadarion. Adong dohita amang inang naung hea dapat undangan kunjungan tu istana presiden. Moladong totu sahali sada silas ni roha doi. Atik boha adong, iya kan? Halakan ala ni jeru boy masuk tu istana presiden. Atik boha ala ni salak boy tong masuk kan? Jadi urasa di media do boy berenggota santai ya diskusi nih Pak Presiden dohok masyarakat nda berkunjung atau siapapun narotu istana presiden. Alai molo tapamanat totu sahali godang do prosedur dohot segala tahapan-tahapan pengawasan naikon nibolusna. Dan mungkin boy sembarangan holan patuduhon KTP kan, asa masuk tu istana, tentu akan diperiksa, tentu akan bagas dirang-rangi, ise dohita, hadiriota, dan semuanya pasti akan cek and recheck, dari ada tabas ada naik triple check, iya kan, merlapis-lapis rupani, asa boy sahat, dan bersama-sama dengan RI1 gitu. Hubungan natu Natalon amang inang terkesan dohita di ayat pitui naking ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Kadang-kadang molo tapi kiri bohado naing tutu debataon. HP hita do maddok tu bahwa debata maha kuasa. Itu kan? Maha besar, maha kasih, maha segala-galanya. Di ibana do sude, di ibana do huaso, di ibana do hasangapon, dohot habel gaun. Alai masakan, anakna nasasadai ikon sorang di hutan Mekmet ima Betlehem. Sonari do terkenal Betlehemi, alai najolo dang di botohala di dia Betlehem, ala inganan terisolir, kumpulan orang-orang yang termarginal, orang-orang miskin, napogus do, na tinggal di si. Alai ikon sorang mamuse, Tuhani, Jesusi di panggagatan, di kandang domba, di inganan nalea, yang hina, berengon ni jolma dohok portivion. Pertanyaan, kurang mampukah Tuhan membuat tempat yang layak tu anak nana sasadai? Nggak mungkin ya. Alana ibana maha segala-galana. Dan pola hir hodok ni debata, kalaupun ya adong hodok na, dan pola susah di rohani debata menyediakan tempat seperti istana presiden. Alai arsugarima tutu Tuhan Yesusi seorang di istana, bah terbatas ma naikon ro madapoton ibana, iya kan? Hanya orang-orang tertentu, hanya orang-orang yang lulus sensor, nabui ro mamereng poso-posoi bayi yang lahir di istana yang megah, molo tungpei di patupa debata. Bagaimana nasib orang kecil? Bagaimana nasib gembala? Bagaimana nasib orang-orang na terisolasi atau yang tak dianggap di Portivion? Boy do nasida mamereng Yesus, boy do nasida marlas ni roha di haroro ni si paluai? Tentu jawabannya tidak. Dan mungkin di palowas, ya kan? Jadi tusima ilustrasina amang inang, buasa disakapi debata ikon sorang anak nai Jesusi di inganan nalea. Tempat yang hina di kandang domba,
asa sude kalangan, dari kalangan tertinggi diwakili orang-orang Majus, ya kan? Sampai kalangan yang terendah diwakili para gembala-gembala. Nah di Jupangan di ima suru-suruan di debata malaikat asaro manopot Tuhan Yesus di haso sorang nai tubuh ibana mabahen lasni roha di portibion. Ima pangarimangyon nami jala ima naboi berengota sian turpukon. Ternyata itulah maksud Tuhan. Keselamatan dohot haluaonna tu portibiodo. Ido molo tabereng topik minggutta di lapak tahun acaraon Yesus si palua portibion. Nanaing riko berengot ta ima portibion. Portibi itu universal. Tidak dibatasi oleh apapun, suku, bangsa, atau kalangan manapun. Molo tungpe di hajol maun adong strata-strata sosial, tingkatan kehidupan, alai molo debata, dosdo hita sude dia dopanna. Jala dipatu pada batado haluaon tidak kepada satu bangsa atau satu golongan tertentu. Alai tu sude portibion. Idona di pasahat Tuhani di Yohanes 3 ayat 10 ya kan? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Jadi dunia. Ima lasni rohatta dan ima nagabe sada odolan di pesta Natal sadarion. Tuhan tidak memandang siapapun. Jala sorang doibana tu sude jolma yang tidak dibatasi oleh strata sosial, suku, bangsa, agama manapun. Imana parjolo. Napa duahon? Didodo songon natajahana king Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikon suraton ma ini skenario kan darinya. Karena udah ada sakap-sakap naroa sian raja waktu Kaisar dohot sian Herodes tersinggung gibana napi nasaha ni halak Majus dohok malim naing sorang nama huberek kami bitangan patuduhon naing sorang ma sada raja. Raja ibana sadiri raja waktu Herodes. Tersinggung ibana pitor disakapi ma dibayan ma ultimatum. Nasa nama rumur 2 tahun tutoru bawa kejam kali ya kan. Ikon bunuhmu do. Itu. Tapi apa yang kita lihat? Dangadong boi marhuaso jolma laho manudati ya. Jangankan manudati, menggagalkan sakap ni debata tung nanggo sauti pe dangadong gogoni jolma. Siapapun dia, sahalak raja, parhuaso, diulaho di bana do, dibunuh do, akka nama rumur 2 tahun tutorui, apalagi na baru seorang. Alai dang boi menggagalkan sakap ni debata ikon sorang do terlahir sang juru selamat dengan semua rencana Tuhan yang terbaik. Jadi hita pesaluhuk namang inang, bukankah ini akan semakin meneguhkan kita? Kalau Tuhan merencanakan yang terbaik di bagasan ngolutta, ICP amang inang, dang adong tolap ni laho menggagalkan sakap ni debata di bagasan ngolutta marsada-sada. Unang ragu hita, yakinlah melangkahkan hidup kita, apalagi itu tahun 2022 non, ikon pasti memiliki keyakinan jala unang ragu hita di sude pangaramotion dohot sude pertolongan Tuhan di bagasan ngolutta. Amin. Jangankan manusia biasa diturpukon raja pe dahadong gogona tolapna tungah HP dibahen ultimatum atau apapun dang boy manudati menggagalkan sakap ni debata. Jadi ma hagugo ni debata terlihat kemahakuasaannya, dohok kebesarannya disudeaka sakap ni debata pasauton naik konsorang sada poso-poso
di huta Bethlehem jala gabe si palua raja di Portibion. Namangihut sian turpukon berengot tama sakap ni Tuhani laho palua hok kita marhite Yesus Kristus ikon inama final decision inama jurus parpudi sian Tuhani asa ganupi tanah porsea di ibana dapotan haluaon. Bayangkan amang inang aut sugari dang roh Tuhan Yesus, bah ngeri kali kehidupan kita ini. Ido kan? Dang adong keyakinan, dang adong sada kepastian, bah ngata boto pardosa hita judulna upah dosa adalah maut. Ise siak kitaon nabarani martudu auma sada sian jolma di Portibion naso mangulahod dosa. Ada yang berani ya manginang, dang adong kan? Alsugari ada yang tunjuk tangan, ya mungkin nasalama BG pertanyaan do rakyat. Iya kan? Dang adong. Ngapasti upah dosa adalah maut. Sada pedosata 100 taulahon nadenggan tetap saja Allah adalah kudus badia. Dang boy Tuhan asima roham tawar menawar lah satunya dosaku gudang doha burjuokku daong habadiaon minus 0 dosa. Iya kan? Tanpa dosa. Ima habadiaon di debata. Aut sugari masongoni di patu padebata dang diparo anak nana sasadai tu dia mahita amang inang. Iya kan? Jalanga pasti hita tua pinarokko sude. Udahlah, sombong kali kau sama-sama ke nerakanya kita. Ngasongoni nama hata. Iya kan? Jadi dang adong be pakirimon, ya kan? Padelean nama di Portibion, dang adong be semangat. Kita tidak akan bisa menjalani kehidupan ini di dalam kebahagiaan dan damai sejahtera. Ngata boto ujung ta adalah api narokko, maut, iya kan? Upah dosa adalah maut. Au sugari madang roh Tuhan Yesus, kan udu-udu mahita, hama ngoluon ujung-ujungnya narokko do, ya kan? Ya pasti gitu. Dang dirga behita, kita tidak akan mampu menegakkan kepala kita untuk melihat apa yang baik di depan. Dang adong be ngapasti upah dosa adalah maut. Inilah kenapa penting kita merayakan Natal. Mengulangi tentang bagaimana karya Tuhan luar biasa ni sakap ni debata palua hok kita. Tungadong pedihita, contohnya materi, toema Tuhan, upasaha pesude isi ni rekenikon, dohok semua deposito dan semua logam mulia yang ada di lamari. Iya kan? Upasaha asal ma boyau masuk surga. Itu pun tidak bisa untuk menjamin kita mendapatkan hidup yang kekal. Selain daripada haporsiauta tu Yesus Kristus si paluai. Buasa porsea hita disi hatana do namadok akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun nasoi boto hamu do moloi boto hamu do rakmah hita tong. Akulah jalan, kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau ima jaminan, ima kepastian. Jadi kita tidak akan tertunduk lagi jala boy mata bereng masa depan yang indah. Sebuah kepastian, sebuah hal nauli napinatupan di debata di bagasan ngoluta di Portibion, atau kelak kita akan meninggalkan Portibion ngadi parade debata inganan hasonangani. Jadi dohonot tama tudongata tu keluargata sampai berjumpa kembali dalam sorga yang kekal. Ido kan? Madoki mekel do las roha gitu. Karena itu adalah tempat yang terbaik napinarade ni debata di bagasan ngoluta. Itulah kenapa kita merayakan Natal. Asa bagas muse
taruhir di bagasan haporsiaon doho ngolutta. Luar biasa Tuhan, luar biasa cinta kasihnya, luar biasa rekonsiliasi ni debata maradopok kita. Tuhan tidak memandang kita jadi jolma pardosa be, alai ditutup Tuhan idoi, istilahnya pemutihan terjadi alani Tuhan Yesus Kristus. Dijakon mahita saluhuna. Tadinya sebelum Yesus rotu portibion, jolma pardosa ima seteru Allah. Musuni debata. Naikon siap pononna, naikon dapotan naikon dapotan sude hobbar tuaka nataula di bagasan ngolutta. Bagaimana lah nasib kita ini? Tentu haroroni hatutubu ni Tuhan Yesus tu portibion merupakan kabar baik. Tu sude jolma dilihat portibion bahwa Tuhan mengasihi dan menerima kita, siapapun kita, pardosa godang pehita, ukap do tangan ni debata, majakok kita alani, Roma hita saluhuna amang inang tuibana, tapeop matok tong tanganna, unang tapalua, godang pe parsorion di bagasan ngolut tahun, jangan pernah tinggalkan haporsiaota, alani sude hasonangan ni portibion. Ima komitmen naikon bagas dihita. Jala di pesta Natal tasadarion diotang Tuhan Yesus dohita rap sapanganon doho ibana marhite sakramen perjamuan kudus nanaing tapatupa anon. Disakapi debatado majakon hita saluhuna patupahon rekonsiliasi danggabe musuni debatabe hita alai anak kon nama hita diangkat menjadi anak Allah. Jala panean di bagasan harajaon saleleng ni lelengna. Alai dia kana dohot marulaon nabadia sadarion. Tati rumah Tuhan Yesus. Tati rumah ibana naboi majakon huhut manesahon dosani dongata keluargata dohot ICP nama bahen haci rohatta salelengon mampulah untuk mengampuni. Molohami manibangi sia-sia dohita marulaun nabadia. Kan ini tentang meneladani Tuhan Yesus. Tuhan sudah mengampuni dosa kita, harapannya kita pun bisa mengampuni sesama kita. Itu fairnya, ya kan? Unang tapangido hasesan ni dosa tu debata, alaihi taborak dope manesa dosani dongata. Jadi marulaun nabadia badia doi untuk meneguhkan haporsiaon dohok rohatta, lepaskan pengampunan, berdamai kepada semua orang. Alaido sakap ni debata di Natalon dohok di namarulaun nabadia hita sadarion. Alai molo sotolapta dope laho manesa dosani dongatta boy mahitan non mangarimangi ale hatok madirimangi, ya kan? Asadong keputusan jalaunang tarihot tita tu bisikan-bisikan ni sibolis parjahati. Terlalu sadisnya perbuatannya itu udahlah. Tahun na Roma homarlon nabadia gitu. Ya kan? Unang pula jalo son nari. Ano gabe tarojar roham laho manesa dosana. HP ngasongoni dibahin di bagasan ngolum hacit, ya kan? Kita harus mampu amang inang. Unang olo hita diela-ela sibolis. Siapa tahu Tuhan dengan perjamuan kudus ini membuat hati kita menjadi damai sejahtera, bersih dari semua dendam, acik niroha, hosom, dan lain sebagainya. Inama nadumenggan dihita, molomian las niroha, dohok dame nasumurung nasian Tuhani. Jalan apa dua hon, molotung pehita marulaun nabadian non, upangidok kami saluhut hita, asa unang pitor mulak dung tajalo marulaun nabadia. Alali alana tabereng torop do nama
naro di bagas joroon, palilikuan non pay may mahon, mula maparjolo. Jadi dang marlapata ni amang inang, marlon na badia, molo so sahat tu pasu-pasu parpudi, nanaing jakonota. Jadi tapai mama, nang petorop pita marsipaiman, kan ini salingnya, saling menunggu. Jadi molo tung pehita parjoloan non tapai mama, sahat tu ruas tanah parpudian non, mian mahita sahat tu majalo pasu-pasu sian Tuhani, ido napasik kopon las ni rohatta hasesaan ni dosa di namarulaon na badia hita. Teknis na disonan non marulon na badia adong sasetan molo angguri. Jala parhalado anon nunga dibukai marhite tusuk gigi na baru doi yung nang curiga mate na baru doi tusuk gigi. Jala dang pola be tabuka palasti nai asa songon evaluasi nakingan na pagi i gabe agak leleng karena era nga dibuka diupayahod dope mabuka sasetan na idang pola be karena itu sudah terbuka ya mang inang dibuka di doi jala dipatu pado sesuai prokes gitu. Jadi sudah mahita majakon asini rohani Tuhan doho dame na sumurung nanaing pasahaton di debata di kita. Selama hari Natal amang inang Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata dilas ni rohanami di pesta Natal sadarion nunga marsaringar barita naulisian hatami pahoton haporsion nami disude aka sakap nauli dohot napinatupam di portibion dangadong naboy manudati manggagalhon sudeak kana sinakapan ni roham Tuhan songoni manang di bagasan ngolunami di portibion kuboto hami sakap nauli do Tuhan patupaumu di hami jala pos do rohanami di ho Tuhan diaka panggulmiton di ngolu parsorion nahwadopi hamion tung ipe dang bui manggagalhon asin ni roham pasu-pasum nanaing jakonon nami mauliate madiho Tuhan dilas ni rohanami di pesta Natal sadarion diotang hodo hami parsidohot rap marsipanganon dohoto marhite-hite na marulaon na badia ale Tuhan pai baru ma rohanami asa parsidohot tami diulaon sakramenon hupai baru hami pikiran nami jala hupangido hami hasesaan di dosa jala patau manang hami boy manesa dosa nidongan namarsala tuhami asamian dame nasumurung doho las ni roha nasian banua gijang di bagasan ngolunami marsada-sada mauliate madiho Tuhan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus si paduai martangia kami amin. Maredehita sian bukwede ono 105 huhut tapapungu mapeliata di kantong 2A dohot 2B. Las maroham Tuhan taro gumongbong sa marende masude tanonaha harangani nang
maruham Tuhataro Tumonggong sasude Akaproham Jakon raja Marende masude Marende masude Marende masude. Kanonanga Harapani Darani Haumai Nang sungai Olopon rajai Olopon rajai Olopon rajai. Burabinan Didosai Baru cuma isi Anungaro Sia-si Membuang damai Membuang damai Membuang damai. Uriani tuhatta nuaing sahat mahita dina marulaon nabadia sakramen perjamuan kudus. Taparade marohata huhut marede hitasian bukwede 182. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi maroham, topot mahami na pungudison, adorang hupanga kami non parpadanan na badiai, lehon matod di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangolu di hami, asa postitutu rohanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami maswadahon diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanaung pinarhamaol ni debata, itasakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badia. Asaunang hona uhum manangise siyak kitaon. Ay holan naudu roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesan di dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayak kanadohok marulaon na badia, unang bedioloi sibolis, unang bedidak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus,
naung mate jala mula mangolu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatak kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamuma suku-suku non jong-jong mahamu. Di parhatu tu rohamdo halak pardosa hosian hatu tubum, dohot alani pangalosim di pati ni debata, molo di parhatu tu roham dokma olo. Namarsa do roham alani dosami, jala dipangi do roham, naing malua honuaing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatu tu rohamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon, pangoluhon pardosa, ibana naung mate doho mulak mangolu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatu tu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha doho osom ni roha, akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon di debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapau duk be marohatta, jala tatopoti madosatta, ihutok kamuma tangyangon di bagasan roham munabe. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ai jojot hulau si hami patikmu. Tama doho na uhummu hami nuaing doho sogot. Molo balosonommu tuhami hobbar tu pabahenan nami i. Alai alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami, alani ubahen nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, sai jalo mahami, sai se sama sude dosa nami, jalalehon matod di porbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa, doho mangulahon nahobar tulomo ni roham, saleleng di tanood dope hami. Amin. Atong hamu akan manopoti dosa muna. Jala na mauas di asin ni rohani debata. Sai sahat ma tuhamu nahina porsiom muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna. Nunga sesa dosa muna. Marhite-hite goarni debata ama, anak dohot todi porbadia. Amen ale ama nami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu, maredde hita, sian buku edde nomor 150 tolu. Oh Jesus, kasih-Nya hati hana binarsi, lang roham tutung daun.
atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai di parlehon matuak kasisianna, huhuk ma didok. Jalo hamu maon jala pangam ma. Dagik kudoi nanilehon tuhamatean humokop hamu, bahek kamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jaladungsun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate. Dungi didok ma tunasida. Jalo hamu maon jala inup pamu siani. Ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu. Naniusehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosamuna. Sai bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Amin. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basane debata maju mahita tujoloon parjoloan non parhalado diuduti ma ruas na dijoloon sahat tuna parpudian non mar 12 halak maredde mahita.
Sire,
silang nabadiai odolong ulong bukit maralon dosai dohot pandi lehani isudesi tononi omalong ulong bukit. Rade situtu haluan nanan aku ponduaton Rade nanggiho aduhan si alasanon otaton Berni dorita o Tuhanu pasai handasam sasude Tunggu nampak jatiba nak sahaja pun pakok nahi Ate dek sude hahurangan Toputi sanduk dosami Pangi dosai se sautukan Sude pangalasi aki Datang di sesat otohonu Naik sesadasam sasude Marda medagi unangton Imahani yang totong Tuhani Aku koprahi orang ehon Pasangap Tuhan muhaton Ibana buas mangarehon Tuho asonang atoton Sadok sian hon somaluha Nang sian meyan asude Sonang namaho namatu Nama kirim totong sargohi Yesus
Selalu
silang dapat priai adalah pulau bukit para lohon dosai dohot pambe liari di sudesi tanoni Omalo pulau bukit. Sai
Sai sulhon tu silang mi Jesus Buana Mabaya
Tapasadama rohatta martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale toddiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale toddiku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labak tarimas, jala para si roha godang, dang dibahen tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tuaka anakon nado, asini rohani Tuhan debata, diaka na makabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohok rohaku dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata olak nion rodi saleleng nileleng na. Amin. Hurian itu hata nuaing taudu tima acarata di halaman sia. Rimma hamu saluhuk na jongjong. Di suarahon hatan itu hatta dosa darion tuhita pabua di bagasan panggagata do Yesus natubui di borhos jala di peakon ala soadong inganan na asing parmianan nasida di patuduhonido haserepon ni rohana mamuka sian hatutubuna. Nunga tubuh Tuhaninang di bagasan rohat taganup. Taborhos ma ibana di bagasan rohat tabe. Ibana mana patauhon. Dohot mangalehon gogo dihita. Laho mangadopi nasa rumang ni parngoluon. Nasi pataik kon mamolus galubang ni portibion.
Dada holan di ngolu portibion padonganion ni debata dihita. Alai marhite hatu tubuh ni Jesus. Dilehot do dihita haluaon sian gonggoman ni dosa. Dohot hamatean. Mabahen hita bolas mamongoti hangoluan na saleleng nileleng na. Alanii gok puji-pujian marohatta tu ibana naung tubui laho pasangapon ibana ganup ari. Tapasahat ma pelean na tapapungon tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehon mituhami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi Ale Tuhan debata na toktong na somar mula na somar passohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naung sinakapmu adorang somarojahan dope hasianganon dang tarabak sibolis sakapmu dang sudak tahim nabadiai dibahen dosa nami alani holong ni roham nabalga naso hadodoani dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asa malua hami sian dosa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahon dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu saibahen mahami gabe siluam tu ibana asa upani halojaon na hami alan natinaon na naberniti doho hangaluton humokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho pangoluhon hami pardosa say sungguli ma akka parhalado ni huriam mamaritahon barita nauli itu saluhut halak naung patar hasangapommu jala naung jupang dame doho hasonangan say lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu dohot tu parugamona asing asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masaluhut raja dohot akasuruanna asa diboto nasida naung dilehon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng dilelengna say lehon magogo tuaka na dibagasan pangujunan apulima akan marsak jala palua ma akan targogot
Sai tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sude akan na magodang rodi dana di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena. Tu todi munabe. Amin. Tuhamuna saluhut ruas ni huriata, hami sian parhalado, dohot tim musik song leader nama kobasi di pesta Natal Sadarion, terkhusus tu pemain seksopota spesial di pesta Natalon, Dani Marbun SH naidang sarjana hukum, alai single happy. Kami sudah pasahaton selamat hari Natal madihita saluhutna. Naung sahak mahita marsi jalangan salam sehat. Horas. Selamat Natal, Aman. Ada di Pardes Kursi Jaiga. Dihamu amanami inanami arung sotik manabaysan hami kehilangan dompet atas nama